Maskapai penerbangan Helios dengan pesawatnya Boeing 737 ini mengalami insiden tak terduga pada ketinggian lebih dari 10 km. Pilot dan kopilot yang bertanggung jawab dalam penerbangan mengalami pingsan dan pesawat tetap terbang. Selama itu pula, seisi pesawat, termasuk penumpang dan pilot tak sadarkan diri dan membeku akibat udara yang bersuhu ekstrim. Perlu diketahui, ketika sebuah pesawat kehilangan tekanan maka tekanan di dalam pesawat menjadi sama dengan tekanan udara di luar. Akibatnya, para penumpang kehilangan kesadaran dan beku. Pesawat sempat diselamatkan menggunakan jet tempur F-16 Yunani. Namun sayangnya upaya tersebut tak berhasil. Setelah 2 jam terbang dalam mode autopilot, pesawat itu akhirnya kehabisan bahan bakar dan kemudian menabrak gunung 40 km sebelah utara Athena. 121 penumpang dilaporkan tewas dalam insiden ini.